Namhlanje into yenzakayo apha sifumene isimemezelo siyiforum yalapha njengoba ndingusekela sihlalo weZwelitsha Crime Sector Forum kumphathi walapha eposini area manager oye wangicela uba mandikhawulezise banengxaki bebepeyisa abantu eZwelitsha o-R Tambo kwenzeka into ba phayana kwathiwa kunomngcwabo bengakhange banothiswe kwa in time. So ke lo message ifike ebusuku ngo10 okoko sixananaza ke sizama ubopha amaxonya nesigqiba sam uba sifumane intente ukwenzela abazali bethu babe phansi kophahla. Yenzekile ke lonto namhlanje kwi delays kodwa ke yonke into isebenze pha ngabo 12 nokufika kwemali. Okunye ke siza kucela xa kukho izinto ezinjena umasipala nesivumelwano kunye nezinye entities kubhatelwe imali makungasokoliswa abahlali abantu abadala bachatshazelwe zezinto zezidelay ngoba kuthiwa bane contract no Post Bank umasipala. Ngoku into yenzekayo kuqhawulwa lo contract ingekapheli ngokutsho kwabo ke nekomiti elapha yakwa epeyisayo ithi I contract abifanele uphela ngoMarch kanti ke ngoku akakafika uMarch. So yilonto isikhawulezise ke sabuphuthu siyiforum apha ezone 5 sakhawuleza sacela amancedo kubantu kwabanentente sincediwe ke kwiliqonce lasiphathela abantu bayapeya ke njengangoku kumsebenzi siwenzileyo ukuncedana nabasiphethe inkokheli zethu nokhansela wethu osiphetheyo. Siyabulela abahlali ngempatho, siyabulela nakuZwelitsha TV. Izolo nifika 5:30 eholweni ezone 1 xa sifika kukho abantu abadala bathi bona khange bapeye kwa ngoLwesibini. Thina ke sifika singabantu begrant esiyazi bana khange bapeye bona. Xa sifike kwavulwa safika eholweni kwathiwa bana khobani khange bapeye for 2 days so bazawupeya. Kwapeyiswa kwa right yaphela phakathi imali. Eba imali iphele phakathi kuye ke yaphela phakathi imali kodwa kuzophinda kubizwe enye imali. Sahlala esidala. And then around 3:30 kwathiwa imoto yemali iyeza ngofo ezayo. Around ngofo kwathethwa kwaxelwa bana imali ayikwazi ukuza because sekuvaliwe from eMount apha bayithatha khona imali. So simasibuyeni ngomso. Size ngomso which is namhlanje. Namhlanje apha mina ndifike 4:30. Ufike kwam aba 4:30 kuye kwafika iforum bebekhona abantu abakhoyo kwafika iforum yalapha ezone 5 yabuza sizothini apha eposini because iposi yavalwa kudala. Saxela bana sithunyelwe from ngabantu bakaSassa nabantu baseposini into bana kuzozopeyelwa apha kuba bekuphele imali ngezolo. Lento isivisa inhlungu ngoba kaloku sisuke emidlizini siboleka imali zokukhwela singena abanye nabanye abanazimali zokukhwela balambile abantu. Asiyithandi isihlalisa kakubi noko lena yokukhutsha yokumane siswa ngapha nangapha. Into endiyibonileyo ndinothise abantu like ngoba 4:30 to 5:30 in the morning befolile apha and then eyona nto ebhlungu endi experience leyo kuba bona benethwalwa yimvula and also ukulinda imali ingadi ifike nomama osiwe eclinic ngenxa yendlala. Iyona nto ibibhlungu kuma endiyibonileyo namhlanje. And also xa senisiva ke ngoku aba bantu bekade bepeyela ezantsi so baziswe apha phezulu namhlanje out of nowhere bekhawuleziselwa because iholo belisetyenziswa for umtshato. So xa befika apha abalungiselelwanga akho ntente akho zitulo kwafuneka kuzoklinwa eposini ngabahlali neforum lapha eZwelitsha sazoklina kwa ipost office ihoywe ngabahlali balapha ezone 5 akho umuntu uyoyileyo because yavandalizwa ayisebenzi. So ke ngokwaphuma abahlali bazoklina and then bakwazi uncedakala abantu ke ngoku. It's so sad into yalapha. I would say ukubana urhulumente makathathe inyathelo loba ipost masiphinde sisebenze because I think the problem stems from there yoba iposi zingasebenzi abantu abadala bahoyeke ngokwazi kwami i-dates zabantu abadala bekufanele uba bapeye nge-3rd already but abakapeyi even now baxhomekeke kulaa mali but still abakayifumani. Abanye babo namhlanje bazohamba bengayifumananga so ingaske bayihoye and bayilandelele eza dates zange-3rd mayibe yi-3rd ingabi over i-3rd. Yes. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV ndiseqonce.